Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa mawalahum ba'd kita bersyukur kepada Allah taala yang mana Allah taala telah mengizinkan kita untuk hadir untuk memuliakan salah seorang walinya pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang kita peringati haulnya beliau. Al Imam Al Arif Billah Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Sheikh Al Habshi mudah-mudahan Allah taala mengangkat derajat beliau dan Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan kepada segenap keluarga besar beliau bil khusus keluarga besar Al Habib Alawi bin Ali bin Muhammad bin Hasan Al Habshi diberikan kesehatan, keberkahan dan keluarga besar Al Habib Anis dan juga Al Habib Hasan wa ikhwanuh dan juga Al Habib Abdullah Al Haddad bin Alawi bin Ali Al Habshi dipanjangkan umur, diberikan kesehatan dan kita semua yang hadir hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tempat ini adalah tempat di mana kita panjatkan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Diibaratkan oleh Al Habib Ali bin Muhammad Al Habshi majlis yang semacam ini adalah bagaikan telaga dari Allah subhanahu wa ta'ala yang menghidupkan hati dan jiwa manusia bagi mereka yang masuk dan meminum darinya hingga beliau ketika mengungkapkan tentang majlis yang semacam ini dan kehadiran orang-orang yang datang ke dalamnya beliau mengatakan waradu ala nahril hayati fakulluhum syaribu Fakam fi rukbi min muttazlighi haash al kareemu yaruddhum adshaah wajd warudu aslul judi min dal mereka datang ke telaga kehidupan ini yang menghidupkan jiwa yang menghidupkan hati yang menghidupkan akhlak yang menjernihkan fikiran yang menjernihkan jiwa hati dan sanubari ini dan semuanya insya Allah minum daripada telaga tersebut. Tetapi di antara mereka yang minum, ada yang minum satu teguk, ada yang minum satu genggam, ada yang minum satu gelas, ada yang minum satu ember, ada juga yang minum mutadalli'a. Ha, tahu tadallu'? Ha, minum sekenyang-kenyangnya. Sebagaimana dahulu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dalam perjalanan bersama Nabi Muhammad, maka perjalanan mereka tersebut kehabisan air. Datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Kita kehabisan air, dibilang ada air apa yang, apa yang kalian punya, dikumpulkan air yang mereka punya, satu mangkuk kecil, dibawa ke hadapan Nabi Muhammad, ada lagi gak untuk wudhu, untuk minum, untuk masak, gak ada, kecuali yang ada di hadapan Engkau, ya Rasulullah, maka Nabi masukkan tangan suci beliau di mangkuk yang kecil tersebut. Itu mangkuk yang kecil itu sahabat bilang, sampai Rasulullah melebarkan tangannya itu, gak bisa lebar, saking kecilnya mangkuk itu. Ketika dilebarkan tangannya oleh Nabi Muhammad SAW... maka air memancar dari sela-sela jari Nabi Muhammad SAW... Alaihi hingga itu air meluber keluar, nggak ada berhentinya, ditampung oleh sahabat. Mereka kumpulkan girbeh mereka tempat air mereka wadah mereka dikumpulkan yang ambil wudhu yang masak yang mandi begitu bahkan yang minum sebanyak banyaknya itu satu sahabat bilang kalau saya yang saya perbanyak dari kejadian tersebut adalah saya meminum air yang sebanyak-banyaknya sebab ini air sumbernya dari telapak tangan Nabi Muhammad dari sela-sela jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam wa afdalul ma'un gad naba' baina muttaba' sebaik-baiknya air adalah air yang memancar dari sela-sela jari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ini kita berada di telaga tersebut di air tersebut dan di antara mereka yang meminumnya mutadalli dengan sepuas-puasnya apa ciri mereka orang yang meminum dengan sepuas-puasnya pulang ke rumah akhlaknya makin bagus, ucapannya makin luhur, pandangannya, fikirannya makin baik, husnuzannya kepada manusia makin luas, hatinya bersih, enggak ada kedengkian, enggak ada kebencian. Itu orang yang sukses hadir hal kayak begitu. Seperti Al Habib Ali, Habib Ali, kita tahu beliau manusia sukses. Manusia hebat. Tahu suksesnya apa beliau? Suksesnya beliau adalah beliau islah bainan nas mendamaikan orang-orang Suksesnya beliau adalah menanamkan kebersihan hati di dalam hati manusia hingga di dalam hati mereka enggak ada hubud dunia, enggak ada cinta dunia, enggak ada kedengkian. Beliau bilang sebagai lambang kesuksesan dakwah beliau. Lambang kesuksesan dakwah bukan banyaknya manusia, bukan popularitas, bukan pujian atau cemoohan orang-orang. Tapi lambang kesuksesan dakwah beliau bilang min siddah ila siddah la tajid tanazuk bayna thnain dari gerbang kota Sewun hingga pintu yang ujung satu lagi dari ujung ke ujung engkau tidak akan menemukan, menemukan dua orang yang saling berselisih dua orang yang saling berselisih dengar ada orang ribut beliau turun tangan mendamaikan sebagaimana tadi kita dengar terjadi pembunuhan Al Habib Ali yang turun tangan untuk mendamaikan antara mereka. Wallah ini orang yang sukses di mata Allah Subhanahu wa taala. Hadza sayyid yang sejati yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang putra beliau Al Hasan bin Ali bin Abi Talib Nabi bilang tentang Sayyidina Hasan idna bani sayyid. Putraku Al Hasan ini sayyid. Sayyid. Bagaimana sayyid? Apa cirinya sayyid? Fala'allallah an yusliha bihi Bainal fiatain azimatain minal muslimin Allah akan mendamaikan dengan berkat beliau Antara dua kelompok muslimin yang saling berselisih Yang saling membenci, yang saling bermusuhan Yang saling menghunuskan senjata dan berperang Sayyid mendamaikan orang Mengakurkan orang Membuat orang saling mencintai satu sama lain Radiyallahu anhum wa arbahum Kita mendengar Al-Habib Ali beliau mendamaikan orang, mengakurkan orang dari mana dia dapat? Ya dari leluhurnya, dari salafnya, dari ajaran kakek moyangnya. Wakana al Hasan bin Ali bin Abu Talib, radhiyallahu anhu arba'ah. Beliau akhir hayatnya menangis saat beliau meninggal dunia. Beliau menangis. Ditanya kenapa beliau menangis? Begitu mati karena diracun. bilang bukan bukan karena ini saya menangis, bukan karena diracun. Orang yang racunin saya, saya tahu siapa orangnya. Wa Dia sudah saya halalkan, sudah saya maafkan. Saya nangis bukan karena ini. Terus nangis karena apa? Akhaf ayus lakabi ghar maslak wa Saya takut saya meninggal dunia saya dibawa ke tempat enggak bareng dengan ayah ibu saya, enggak bareng dengan Rasulullah Sallallahu Tahu enggak? yang tidak bareng sama mereka di sana itu siapa? Yang di sini akhlaknya enggak bareng sama mereka. Yang enggak ngikutin jalan mereka, enggak sejalan dengan jalannya mereka. Sehingga ketahuilah bahwasanya Al Habib Ali bin Muhammad Al Habshi beliau bilang, man la salak fi tariq ahlih tahayyam wa nah, Habib Ali ketika mengungkapkan ibarat ini enggak keliru ucapannya. Wallah pas persis Man la salak fi tarik ahli, Tahayyam wa da' Faya furu'an nabi Siru ala al-ittiba' Khalil gadam bil gadam Wahdharul ibtida' a. Barang siapa yang tidak menempuh Jalan leluhurnya Jalan salafnya Maka dia bakalan bingung Tersesat Hilang Hilang sudah Tahayyam wa Wahai keturunan Nabi ataupun orang yang berjalan di jalan mereka, jalanlah jalan jalannya mereka tuh nggak sulit, jalannya mereka nggak harus kita merangkai mengarang yang baru-baru nggak. -baru, si cuma ngikut langkah kita, kaki kita letakkan di langkah kaki mereka, nggak perlu membuat pijakan yang baru lagi. Enggak perlu bikin sepatu baru lagi, pijakan yang baru lagi atau buka jalan baru lagi enggak lah. Tetapi khalil gadam bil gadam. Langkah kaki kita taruh di langkahnya mereka. Dan langkahnya mereka tahu langkahnya siapa? Langkahnya Nabi Muhammad. Wallah mereka letakkan telapak kaki mereka ya, di tempat telapak kakinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thabatu ala gadamil habibi wa sahbihi وَتَبِعِينَ لَهُمْ فَسَلْ وَتَتَبَّعِي وَمَضَوْ عَلَى قَصْدِ السَّبِيلِ إِلَى الْعُلَىٰ قَدَمًا عَلَى قَدَمٍ بِجِدٍ أَوْزَعِي Mereka thabat, teguh dengan pendirian mereka. Di atas langkah kakinya Nabi Muhammad. Teguh, enggak digoyahkan dengan angin apapun, dengan gemuruh apapun, dengan badai apapun. Teguh. Di langkah kaki Rasul, Sahabat, Tabi'in, Ahlul Bayt dan orang yang mengikuti jalan mereka, Ulayi gaumun Ghadhadallah, Fabi Hudahum, Igetadeh, mereka kaum yang telah mendapatkan hidayat dari Allah dengan hidayat mereka. Hidayat, hidayatnya Allah, dibawa oleh Rasulullah. Tapi mula taufah dari Allah, hidayat, Fabi ha? Hudahum, hidayatnya mereka. Dinisbahkan kepada mereka. Ihdina suratal mustaqim, suratal ladina anham, suratuhum dijadikan surat. Ijalannya mereka. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah Taala tempuhkan kita di jalan mereka. Akan tetapi tempuh jalan mereka dengan sebaik-baiknya. Fabi Hudahumukteh, fayfuru al Nabi siru al alintibah, khalil jadam bil jadam, washr al ibtidah. Beliau al Habib Ali orang yang sukses tersebut beliau mendamaikan orang. Dan kalau kita teliti perjalanan para salaf kita Dengar ada orang yang berselisih Mereka turun tangan Mendamaikan Sebagaimana kita dengar Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul perangainya kayak begitu Wal-Jad al Al-Habib al Muhammad bin Ali bin Abdul Rahman Al-Habshi Perangainya pun juga sedemikian rupa Wal-Jad Ali bin Abdul Rahman Al-Habshi Beliau pun juga demikian Dan kesir eh, Mereka itu kerjaannya Mengakurkan orang Mendamaikan orang eh, Dengar ada suami istri ribut bertengkar Mereka turun tangan mendamaikan Mendamaikan Bahkan terkadang untuk mendamaikan Mereka keluar uang untuk mendamaikan Bahkan lebih dari itu ada yang sampai keluar karamat Datang kepada suami istri yang hampir bercerai Ditanya kenapa saya bertahun-tahun gak punya keturunan Begitu mau keturunan Baik khalas, Didoakan kalau gak dapat keturunan Jangan manggil saya Habib Subhanallah dapat keturunan hatta bil karamat dengan uang hatta dengan karamat. Ha kata, "Wal Habib Ali bukan enggak dapat tantangan. Dapat tantangan, dimusuhi orang, diganggu orang. Tahu enggak Maulid akhir Khamis? Eh, maulid akhir Khamis itu pernah sampai diprovokasi hingga akhirnya E, dituduh dengan tuduhan ini mau menyaingi begitu atau mau menimbulkan apa namanya kudeta dan lain sebagainya bisa membahayakan keamanan di Hadramaut dengan jumlah yang sangat banyak hingga akhirnya sempat dilarang wal habib ali akhir ya marhaba dilarang ya dilarang enggak boleh di sini ya udah pindah ke Tarim 2 tahun dipindahkan ke kota Tarim maulid tersebut tapi hikmah apapun kejadian yang menimpa mereka mereka adalah para kaum Allah ya tawallahum Allah yang menghandle segala urusan mereka. Allah Taala berfirman mengajarkan sebuah doa Inna waliyullahu ladi nazzal al wa huwa yatawalla as salihin. Ada orang urusannya ruwet, minta solusi. Dibilang mau diurus urusan mualaf Allah gampang. Jadilah kamu orang saleh. Allah yang menghandle para kaum salihin. Allah yang ngurus, yang ngatur mereka dengan sebaik-baiknya aturan. Wah subhanallah kejadian tersebut membuahkan apa? Al Habib Ali Mengirim surat kepada murid terkhusus beliau Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Aidurus Al-Habshi Untuk mengadakan membuat maulid akhir Khamis Di Indonesia Begitu Mewakili Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi Dan diadakan oleh Al-Habib Muhammad bin Aidurus Pertama diadakan di Alun-Alun Kota Bogor Maulid akhir Khamis Hingga bertahun-tahun berpindah dari satu tempat ke tempat lainnya Dan di akhir hayatnya beliau serahkan mandat tersebut Kepada Al-Jad Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habhi Dulu Al-Jad Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi maulid yang beliau adakan itu adalah 12 Rabiul awal. Begitu terima mandat dari Al-Habib Muhammad bin Idrus, dari Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi... ...maka beliau buat maulid tahunan beliau pada akhir Khamis. Hari Khamis terakhir sesuai mandat yang diterima oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Subhanallah. Habbah إِذَا بَارَكَ الْمَوْلَىٰ تُلَغِي hubub. Satu benih apabila diberikan berkah oleh Allah Ta'ala akan menimbulkan banyak benih. Dan beginilah... Mereka adalah orang-orang yang taslim, yang riba kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Musa ketika berada di suatu masa kekuasaan di tangan Firaun, dalam penindasan, dalam kezaliman, beliau tetap tinggal di negeri tersebut setelah beliau menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, datang berdakwah kepada Firaun dan kaumnya dan beliau tetap di situ dalam kesulitan, dalam tantangan dalam penindasan enggak bergerak hingga diperintahkan oleh Allah Ta'ala hey, keluar bawa kaummu ketika beliau diperintahkan keluar keluar kemana ke sana beliau jalan ke sana sampai akhirnya di satu tempat daratan sudah habis lautan di hadapan mereka di belakang Fir'aun dan kaumnya mengejar mereka mau menghabisi dan membunuh mereka semuanya Nabi Musa tetap dengan yakinnya kepada Allah, dengan ridhonya kepada Allah, dengan pasrahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun di antara kaum Nabi Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Falamma tara al-jam'an ashabu Musa inna lamudrakun. Ketika kedua kelompok itu saling menatap, ini pasukannya Firaun, ini kelompoknya Nabi Musa. Bilang kita habis inna lamudrakun. kena kita. Ketangkap kita, habis kita dibantai kita. Oh Sayyidina Musa di hadapannya lautan, samudera, di belakangnya kematian, mengejar. Langkala inna ma'i ya rabbi sayahdin. Tidak mungkin. Saya punya Rabbi, saya punya Tuhan, saya punya Allah yang akan memberikan saya petunjuk. Yang musibah kalau kita kehilangan Allah. Yang musibah kalau kita terputus dari Allah. Yang musibah kalau Allah meninggalkan kita. Sayyidi Ahmad Rifai beliau bilang, Leitak halun wal mariratun, Leitak tarba wal anam ghibabu. Beliau bilang, mengungkapkan, yang penting hubungan aku dengan engkau tetap manis. Walaupun hidup pahit tidak masalah, tapi hubunganku dengan engkau tetap manis. Hidup pahit tidak masalah Hubunganku dengan Allah, hubunganku dengan Rasulullah Rasul tetap manis kepadaku aku Tidak masalah, salaf tetap manis Tidak jadi masalah Yang penting engkau rida Walaupun sedunia mau marah mau ngamuk Sebab yang masalah Kalau terputus dari Allah Dapat murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala Bama khramah mengatakan Iza kan maulai alaiya radin Man bayagdab yagdab Ababila Majikanku, Tuhanku, ridha kepadaku yang mau murka-Nya." Kata beliau. "Gala ashabu Musa in dalam mudrakun, kita binasa kita tertangkap." Maka Sayyidina Musa bilang, "Gala inna ma'iyarabi saya hadin. Aku punya Allah. Allah taala akan memberikan aku hidayat. Ketika beliau punya Allah, beliau punya solusi. Ketika beliau punya Allah, beliau punya obat. Ketika beliau punya Allah, beliau punya jalan keluar." Ketika beliau punya Allah, beliau punya segalanya. Tapi mereka yang kehilangan Allah, apa sih yang mereka punya? Harta, tahta. Firaun punya apa? Haman punya apa? Gorun punya apa? Namrud punya apa? Apa yang mereka punya? Gak ada orang yang mengingat, mengenang atau kebayang kalau mereka dulu pernah mencicipi kehidupan yang enak. Tapi Musa, yang disebut Sedina Musa, Allah Ta'ala jadikan solusi, di luar nalar manusia, akal manusia, dibelahkan laut untuk Sedina Musa. Sebagian kitab tafsir mengatakan dibelahnya bukan satu jalan aja, menjadi dua belas jalan, untuk dua belas kelompok dan Israel masuk dengan tertib masing-masing pada jalannya sendiri, sebagaimana dijadikan mata air, dua belas mata air untuk mereka. Subhanallah Jalallah tabaraka wa ta'ala Wa hakada Dan sesungguhnya Man wajadallah Fa'ayya syai'in fagad Wa man fagadallah fa'ayya syai'in wajad Barang siapa yang menemukan Allah Apa yang luput dari dia Tapi yang kehilangan Allah Maka apa sih yang dia raih Apa yang dia dapatkan Sesungguhnya manusia senantiasa berada di dalam kebaikan Selama majlis yang semacam ini Tetap ada, tetap langgang dan majlis yang semacam ini eh, adalah majlis yang membawa solusi, yang membawa rahmat, yang membawa kasih sayang, yang membawa kebersihan hati, enggak kenal kedengkian, enggak kenal kebencian, enggak kenal eh, keluar dari majlis ini justru mensucikan hati dari keinginan-keinginan duniawi, ambisi-ambisi terhadap hal-hal yang fana, sebab mereka adalah orang-orang tidak menoleh kepada hal yang fana. Sayyidina Hasan al-Basri la, la tuzkar fi majlisihi dunia Di majlis beliau enggak disebut tentang dunia Wala kepengen wala Sebutannya enggak disebut Wa Disebutkan oleh Imam al-Haddad Min fityatin Ma lahum hamun Wala syughlun Wala altifatun Wala mailun ilal fani Mereka adalah orang-orang mulia yang tidak punya semangat, beban fikiran, kesibukan, bahkan menoleh atau kecondongan kepada hal-hal yang fana sama sekali. Sebagian salihin, zakar al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad, sebagian wali min auliyaillah ditangkap oleh orang kafir di dalam suatu kejadian oleh orang-orang yang jahat hingga diumpankan kepada binatang buas kepada singa. ditaruh di kandang singa diumpankan kepada mereka dilempar di situ singa nggak mendekat tidak ada yang mengganggu hingga akhirnya putus asa dikeluarkan akhirnya dibebaskan sudah teman-temannya bertanya kamu ketika masuk di kandang singa apa sih yang ada di pikiran kamu apa nggak takut apa nggak khawatir dia bilang saya waktu di kandang singa saya mikir saya mikir mikir apa saya mau rojaah air liurnya singa najis atau enggak ya nanti kalau kena baju saya sholatnya saya bagaimana ya enggak mikir mau dimakan singa enggak mikir mau mati dia mikir sholatnya dia mikir hubungannya dengan Allah subhanahu wa ta'ala ha katakan Sayyidina Abdullah bin Rawaha waktu Rasulullah memberitakan ngutus pasukan ke Mu'tah diperintahkan yang menjadi panglima pasukan eh, Sayyidina Zaid eh, bin Harithah Kemudian apabila Zaid terbunuh Ja'far bin Abi Talib Sepupu Rasulullah Dan apabila Ja'far Sayyidina Ja'far terbunuh Maka Abdullah bin Rawaha Apabila Abdullah bin Rawaha terbunuh Maka muslimin memilih pemimpin mereka Menjadi panglima mereka Semua faham Ini tiga nama yang disebutkan Semuanya bakalan mati Lewat semuanya Habis Pasti Semua tahu Pulang Abdullah bin Rawaha ke rumahnya nangis Istrinya bilang Wahai Abdullah Sudah, kamu nggak pernah ketinggalan peperangan satupun dengan Rasulullah. Kali ini kalau kamu minta izin pasti dimaklumi oleh Nabi Muhammad, pasti diberikan izin. Istrinya udah tahu berita, ini bakalan mati. Abdullah bin Rawah bilang wahai istriku, saya nangis bukan karena takut mati, tidak. Tetapi saya nangis gara-gara saya ngaji semalam, kebayang. Ngaji apa semalam? Saya baca ayat dari Al-Qur'an, wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam tidak ada satupun dari kalian melainkan akan lewat di atas sirat tersebut yang membentang di atas neraka jahanam sudah ketentuan saya tahu saya bakal lewat tapi saya bakal lolos atau tidak saya nggak tahu itu yang membuat saya menangis yang dia pikirkan bukan masalah matinya akan tetapi bagaimana nasib dia di mata Allah Ta'ala Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abu Talib Yang dipikirkan bukan masalah matinya Atau diracunnya dia Yang dia pikirkan takut enggak punya muka Ketemu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wa Wasallam wa Sayyidina Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi Beliau bilang Ma ma'i gabel bih Ma i wajah gabil bih Siwa husun dhani saya enggak punya wajah untuk menghadap beliau kecuali prasangka baik saya. Wa kana al-Imam al-Habib Alawi bin Abdullah bin Shihabuddin Nah, kalau Habib Ali bilang saya enggak punya muka untuk ketemu salaf saya. Muka kita di mana? Nah, di orang kalau bikin kawinan enggak ada campur laki perempuan. Nah, kita punya muka apa? Kan Al Habib Ali bin Abdullah bin Syaf cerita tentang gurunya Al Habib Abdurrahman Al mashhur Al Habib Abdurrahman Al-Mashhur itu dikenal sebagai Ubad Hadramaut. Ahli ibadat di Hadramaut di masa itu yang paling agung adalah Al Habib Abdurrahman bin Muhammad Al Mashhur wal Habib Abdullah bin Al Hasan bin Shalih Al Bahr. Mereka dikenal ubbad ahli hadramut ahli ibadat tekun dalam beribadat. Dikisahkan bahwasanya satu orang nyuruh anaknya bawa hajat kepada Al Habib Abdurrahman Al Mashhur. Ditemui Al Habib Abdurrahman Al Mashhur di ruangan khususnya lagi sujud lama ditungguin ketika bangkit dari sujudnya dilihat sejadah semuanya basah dengan air mata Rumah kita enggak kenal air mata kayak begitu. Mana air mata sujud? Mata mana air mata rindu? Rumahnya para salaf terdahulu makmur dengan air mata. Hadal Habib Abdul Rahman Majhur beliau bilang bahwasanya seandainya saya ini adalah orang yang mengidolakan datukku leluhurku, kuali Imam Abdul Rahman Segaf. Seandainya diberitakan Segaf, Imam Segaf ada di Masjid jami' dekat rumah saya sini, lagi duduk. Siapa mau ketemu silakan ketemu. Saya nggak bakalan datang. Saya nggak bakal nemuin beliau. Kenapa? Nggak mau temuin beliau. Katanya kamu fans yang mengidolakan beliau. Saya nggak mau ketemu beliau. Kenapa? Saya nggak punya muka ketemu beliau. Saya nggak mau nggak punya muka ketemu beliau. Sungguh kata beliau. Seandainya segaf ya, ngelihat keadaan kita sekarang, saya bakal diboikot oleh segaf. Nggak bakalan ditegur. Nggak bakalan disapa. Wal Habib bilang bin Abdullah bin Syahab seandainya Abdul Rahman Masyur, guruku ada di Jami saya nggak bakal punya muka untuk ketemu beliau. Dan juga eh, niscaya kalau beliau melihat keadaan saya kayak begini, penyimpangan yang saya lakukan, saya bakal diboikot, nggak bakalan ditegur, nggak bakalan disapa oleh beliau akibat pelanggaran yang saya lakukan. Mereka amalnya segunung meneladani Rasulullah segunung sejengkal pun enggak bergeser dari jalan salaf mereka. Tapi mereka bilang enggak punya muka. Di antara mereka yang ketika mendung gelap langit enggak bisa duduk. Bulak balik dia bilang Allahumma la tubli la tubli la tubli. Ya Allah, jangan timpakan bala, jangan timpakan bala gara-gara saya. Begitu turun hujan baru lapang hatinya. Mereka orang yang macam begini yang semacam ini yang menganggap dirinya yang khawatir dirinya menjadi sebab turunnya bala bagi umat mereka inilah orang-orang yang menjadi penyebab datangnya pertolongan Allah kepada umat ini Allah dalam hadis qudsi bilang inilah ahummu bi'adzab ahli al-ard aku bertekad menurunkan azab kepada penghuni bumi falamma raaitu ummar baiti wal mutahabina fiyah wal mustaghfirina bil ashar rafa'tu anhum al azab aku bertekad ingin menurunkan azab kepada penghuni bumi namun ketika aku melihat orang-orang yang memakmurkan rumahku masjidnya Allah Allah enggak bilang melihat masjidku atau lah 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 orang orang yang memakmurkan masjidnya Allah memakmurkan rumahnya Allah para wali-wali, para salihin yang melazimkan ibadat, yang mendekat, yang merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika aku melihat orang-orang tersebut yang memakmurkan rumahnya Allah dan orang-orang yang saling duduk satu sama lain dalam cinta, saling duduk bersama-sama, saling cinta satu sama lain. Bolehlah nikmat. Ini kita duduk begini. Ayam Al Habib Anis bin Ali Al Habshi dan ayam para salaf kita Ini majlis semacam begini mengingatkan kita dengan majlisnya mereka Dan betul apa yang tadi diucapkan Bahwasanya Ma nash'ur annana fi dunya illa lamma mat hadhal imam kami tidak merasa kalau kami hidup di dunia melainkan ketika wafat imam ini. Ketika wafat Al-Habib Ali baru berasa kami hidup di dunia. Adapun selagi beliau hidup rasanya kita bukan di dunia. Bagaikan hidup di surga Al Habib Ali bilang bahwasanya khair ayyamina sebaik-baiknya hari yang kami lakukan yang kami lalui adalah ayyam marat ma'al Habib Abi Bakar. Sebaik-baiknya hari yang kami lalui, hari yang kami lalui bersama Al Habib Abi Bakar bin Abdullah Al Attas guru beliau, sebaik-baiknya hari. Bukan hari ketika orang berdatangan, berkumpul, mendekat, mengidolakan la la tapi sebaik-baiknya hari ketika saya bersimpuh di hadapan Al Habib Abi Bakar bin Abdullah Al Abbas. Saya kalau sudah duduk di hadapan beliau enggak kepikir makan, enggak kepikir minum, enggak kepikir, kepikir, apapun, apalagi mikirin dunia atau tahta. Lah. Hatta makan enggak kepikir, Seandainya setahun berlangsung majlis tersebut. Bukan dua jam, bukan tiga jam. Seandainya majlis berlangsung satu tahun. Saya tidak akan pikir makan atau apa pun juga. Kenapa? Segalanya ada di situ. Segalanya ada di situ. Walidhalik. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Kalau dicerita tentang Al-Habib Abi Bakar. Cerita tentang ayahnya Al-Habib Muhammad bin Hussein. Cerita tentang para awliya wa salihin. Beliau... Tahu apa yang beliau lakukan? Sudah selesai menyebut mereka, beliau bilang alhamdulillah Alladhi at'amani hadza at'am wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Oh, alhamdulillah yang mencicipkan saya makanan ini. Kita tahu makanan yang lain. Makanan ini kita enggak tahu. Sayyidina Syekh Abu Bakar bilang karir li sam'i dzikrahum wa hadithahum ta'mal ma'i bi hayatihim ihsana ulang terus tentang sebutan mereka. Uh, tapi bukan cuma sekedar ulang ta'amal ma'i ta'amal ma'i kamu ikut beramal bersama saya apa sikap kita bagaimana kita menyikapi kita dengar salatnya mereka ibadatnya mereka ilmunya mereka akhlaknya mereka istigamahnya mereka kelembutannya mereka dakwanya mereka eh, terus apa yang kita lakukan pulang joget-joget lagi pulang salaman lagi dengan yang bukan muhrim pulang kita biarkan kalau wanita kita buka-bukan aurat lagi. Pulang ya saling mendengki lagi. Pulang ya saling bermusuhan lagi. Pulang ya tenggelam lagi lah kita dalam dalam dunia kita, dalam syahwat kita, dalam pelanggaran kita, dalam kemaksiatan kita. Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang dalam haditsku, Allah taala bilang aku ingin menurunkan azab ketika aku lihat orang yang memakmurkan rumahnya Allah dan orang yang saling mencintai karena Allah, saling mencintai karena Allah. Yang cinta karena harta-harta bakalan habis. Yang cinta karena tahta, tahta habis, cintanya juga habis. Yang cinta karena dunia, dunia bakalan habis semuanya. Begitu, tapi yang cinta karena Allah Subhanahu wa taala langgeng abadi. Dan yang ketiga, ketika aku melihat al-mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang beristighfar sebelum subuh, rafa'tu anhum al Majelis yang macam begini yang mengangkat bala, yang mengangkat musibah, yang mengangkat penyakit. Ya, yang mengangkat krisis dari negeri kita. Mudah-mudahan dengan berkat majlis ini Allah Subhanahu Wa Taala jauhkan bala dan musibah dari kita sekalian. Musibah bukan cuma yang melanda badan kita aja, tetapi yang melanda jiwa kita, yang melanda hati kita, yang menodai mengotori hati kita, yang menodai akhlak kita, yang menodai tarbiyah yang ada di dalam rumah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala obati kita daripada virus-virus yang ada di rumah, yang ada di handphone, yang ada di hati, yang ada di fikiran. Habib Ali bilang dalam doanya, nabgha karamah biha tazku jami'ul ugul. Ya Allah, kita mau karamah, Apa itu karamah, Bukan jalan di atas air. Bukan terbang di udara. karamah yang mensucikan hati kita. Mensucikan otak kita tazku jami'ul ugul. Dan hati kalau sudah suci, apa yang dilakukan? Nasluk ala siddiq fi subli rijal al-fuhul menempuh jalan para wali-wali Allah tapi menempuh ala sidik dengan kesungguhan dengan kesungguhan bukan slogan bukan dijadikan barang dagangan tapi ala sidik nasluk ala sidik fi subli rijal al-fuhul subli tuga wal hidayah la sabila al-fudul jalan tagwa jalan hidayat bukan jalan fudul bukan jalan yang yang bukan jalannya orang tua kita, ya, yang enggak ada urusannya sama kita. Yang tidak ada sangkut pautnya dengan apa yang dijalankan oleh para salaf dan leluhur kita radhiyallahu anhum ajmain, sublut tuga wal hidayah la sabilal fudul, bukan jalan yang fudul. Ya Allah talabna kiaman lais smulku. Yazul, ya Allah taala benak ya man mulku Yazul, mudah-mudahan Allah taala berikan manfaat kepada kita sekalian dan kita bisa berkumpul insyaallah di dalam tahun-tahun yang mendatang dalam perkumpulan yang lebih baik lagi dan Allah taala berikan keberkahan kepada negeri ini. Semua yang uh, turut andil di dalam terwujudnya acara ini, di dalam terwujudnya uh, haul ini, Allah Taala berikan keberkahan, Allah Taala berikan bantuan, Allah Taala berikan bimbingan, dan Allah Subhanahu Wa Taala Insya Allah memberikan kesehatan kepada keluarga besar Al Habib Ali bin Muhammad Al Habshi, Al Habib Alwi bin Ali bin Muhammad Al Habshi, khususan uh, Al Habib Hasan bin Anis bin Alwi bin Ali Al Habshi dan para saudara beliau dan paman beliau, Al Habib Abdullah dan kita semua yang hadir tempat ini dan dijadikan negeri kita negeri yang damai, negeri yang makmur, negeri yang rukun, negeri yang Allah Ta'ala berikan solusi di dalamnya dan dijauhkan kita dari bala, dari musibah dan Allah Ta'ala selalu bimbing para manusianya, para pemerintahannya, para pelaksananya dan semuanya dibimbing dalam bimbingan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala Amin Ya Rabbal Alamin Allah maja'al jamana hadha jam'an marhumah تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما اللهم اهدنا كما هديت ابائنا واجدادنا واسلافنا الصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم لا تبلغهم من اخبارنا ما يسوهم، اللهم لا تبلغهم من اخبارنا ما يسوهم، ولا تحملهم من اوزارنا ما يلوهم، ولا تخزهم بنا في عسكر الاموات، بما نحدث من المخزيات، وناتي من المنكرات، سر ارواحهم باعمالنا في ملتقى الارواح، اذا أهل الصلاة بأبناء صلاح ولا تجفهم منا على موقف الافتضاح بما نجتره من سوء الاجتراح برحمتك يا كريم يا فتاه يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد نبي الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين العفو